Bankada Fretilin agradese no louva ba domin no solidariedade husi povu Timor ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Iha reuniaun plenária segunda ne'e, bankada Fretilin liuhusi deklarasaun polítika ne'ebé aprezenta husi deputada Nurima Ribeiro Alkatiri, agradese no louva ba domin no solidariedade husi povu ba saudozu eis-prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, iha ne'ebé povu hatudu nia domin ba saudozu nia falesimentu durante iha rezidénsia Farol, hodi presta omenajen to'o akompaña lori saudozu nia kadáver ba halot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Iha loron sira lutu nasionál nian, Timor-Leste hatudu fila fali ba mundu forsa ida husi ita-nia identidade no ita-nia valores, ne'ebé moris husi rezisténsia. Ita-nia Prezidente Lú-Olo nia lakon la sente de'it husi nia família no Fretilin, povu maubere tomak mós sente lakon. Iha munisípiu, postu administrativu, suku, aldeia, nune'e mós hamutuk ho ita-nia komunidade iha diáspora sira, multiplika omenajen espontáneu. Feto no mane, joven no idozu, veteranus, estudantes, servisu-na'in sira, agrikultór, líder komunitáriu, autoridade relijioza sira, organizasaun sosiedade sivíl, instituisaun Estadu nian, no sidadaun ho partidu oioin, halibur hamutuk ho sentimentu komún ida de'it, hodi fó respeitu, gratidaun no rekoñesimentu ba Prezidente Lú-Olo. Bankada Fretilin sei la haluha imajen vendedores ai-leba, vendedores husi merkadu, komersiante ki'ik, portadór defisiénsia sira, agrikultores, no sidadaun sira lubuk ne'ebé presta omenajen. Balu lori sira-nia ai-fuan, modo-tahan no produtu seluk ne'ebé sira fa'an loroloron. Sira la oferese saida mak sira iha barak, maibé oferese saida mak sira iha. Iha fatin hanesan, deputada Cristina Yuri Rebelo husi bankada Fretilin mós agradese ba povu Timor nia domin ba saudozu Lú-Olo, inklui entidades hotu ne'ebé durante presta omenajen hodi despede eternamente ho saudozu. Agradese mós ba militantes, kuadrus no simpatizante husi partidu polítiku hotu-hotu, la haree ba diferensa polítika, ne'ebé hametin unidade no respeitu ba memória líder ita-nian, erói Lú-Olo. Agradese mós ba organizasaun rezisténsia sira, organizasaun veteranu, juventude, maluk defisiénsia sira hotu, maluk profisionál, voluntáriu sira no ema individuál hotu ne'ebé iha dalan oioin fó sira-nia tempu, servisu, rekursu no apoiu. Kontribuisaun no solidariedade ne'ebé ita-boot sira hotu hatudu sei sai hanesan testemuña ida kona-ba unidade, respeitu no domin ba nasaun. Maromak kontinua fó bensaun ba ita hotu no fó deskansa eternu ba ita-nia erói Francisco Guterres Lú-Olo. Fó hanoin fali katak saudozu eis-prezidente Francisco Guterres Lú-Olo mate ho idade 71, hafoin halo tratamentu intensivu durante fulan ida iha ospitál ida iha Malázia. Luciano Amaral, GMN.